Bekkunore juju ar patturu turu aro ekko nuo videot. Ecche olode mui tomare price action hi dikken gurinei, price action hi dikken gurinei ham gore hi dikken hi sini mui ei videot bangi dim. Mui trade ecche no long. Hitte hille ekkena mo time jeyegoi senotte trade no long. Price action onujai mui tomare mane ecche hingiri price action ani hingiri iye goron, hingiri hi hubun real, hubun mane fake. Hitte bili tumi hobor po SEBI mane tarar personality iye tai, SEBI honne tara hi honne 90%-e, 90% loss goron, mane 10% lab goron. 90% hi goronne, loss goronne. 90% loss goronne de. 90% loss goron, mane 10%-e win goronne. 10% win goronne de. Te mui hono se bepare hitte loss goron, hitte win goron, se bepare mui tomare bangi dim. Te mui iyen mui, tumi judi scalping gorode oi, te patte sang mui 4 hours, 4 ghonta ibot patte sang market-tan hi hotte up jatte. Te eporedi up je jai, eporedi mui 15 minute-ot jang. Siyot degongotte hi ekko line oi. Te support resistance. YouTube-ot pebade hi edare edare iye gorile sibe support, edare iye gorile resistance. Hoda hoda market-tan close guri gura hubot support resistance oi. Mone guribade day high, day low. Ei sin mone guribade de day high, day low. Day high, day low mane hubun? Tomare mui bujei dong. 15 minute-ot degongotte hi mui iyottun iye gocchong. Te 5 minute-ot jeba. 5 minute-ot jeba, je jai. Te iyot sogojo day high, day low. Hi de? Day high, ibe iye, hille hoi tarik? Iya, 12 tarik hille. 12 tarigottun dhuri hille idu high gocche, te low gocche de idu. Ibe ekko June baneba, June, day low. Ibe day low de, day low. Te day high, day low mark guri gurai market-tan jekke idu ebo uptrend lobade. Mane strong, strong support resistance ham gorede ai de, day high, day low iyot de. Te iyen je mark gocchonge mui, se previous iyegunot iye gurinei 15 minute-ot je jai, 15 minute-ot je jai, mui siyot mark gocchong udi ai. Se paror tumi. Iyottun strong mane strong, strong resistance loye, strong resistance loye, strong support loye, strong support loye, strong support loye, te senette mui iyot mark gocchong. Te ibe olode, ibe mark gocchonge olode mui sense pullot je jai, iyot ikko mane strong iye agede, senette mui iyot mark gocchonge de. Te ya poredi tumi mark guribade day high, day low, degila do day high, ibe high olode noi, te ibe olo high, te high ene te siyot lungilegoi market-tan tole ecche. Te psychology, psychology hi? Iyot market-tan hi gorer? Tumi degotte hi gorotte market-tan sideway market. Hi gorotte? Sideway market. Ibe, ibe. Te mui tomare breakout, real breakout, fake breakout hodim mui tomare, hubo real breakout, hubo fake breakout. Iyot hi hoide sideway market. Te iyen hi gocche de, toledi ejer, iyen breakout gocche de. Te ei 5 minute-ot. Te tumi mone guribade 5 minute-ot breakout gocche de, iyot breakout gocche. Te tumi mone guribade poredi 1 minute-ot jeba, te siyot sebagoi. Minimum tinno candle, tinno candle, mane mone guribade minimum breakout gocche, iyot breakout gocche. Minimum tinno candle judi mane ittun judi tinno candle iyebore breakout no gorede oi, mone no guriba siyot mane toledi jebo guri market-tan. Te senette hi gocche de, uguredi jeyegoi de. Te mane siyot aro siyot mane mone guribade hi toledi no jebo ar, iyottun uguredi jebogoi. Ibe olode fake breakout, fake breakout singe sinibade ade, fake breakout tani singe sinibade. Te jemon aro mui tomare degang, tumi 5 minute-ot jong, mane se ecche iyen noi, mui tomare onno iyeyo degang. Te real breakout jemon ibet real breakout, hingi real breakout oye. Breakout gocchong, iya breakout, iye gocchong. Te resistance loyong, support loyong, support loyong. Te poredi mui hi gorim, mane real breakout oye na fake breakout oye, te iyot 5 minute loyong do, ei 5 minute-ot mui sem minimum tinno candle sebade. Mui elo. Ei, iyot. Minimum tinno candle, ikko candle, dibe candle, tinno candle. Ei tinno candle poredi hi gocche, market-tan ittun support loye uguredi jeyegoi. Te iyot tumi Bank Nifty bot jodi iyot trade loda, minimum 135 point pela honi ade. Iyen ole scalping oye ade. Te tomare bojei dongotte ai. Te market-tan same to same mane iye gurinei ham no gorede ai. Senette do 90% mane loss goron, 10% lab goronne. Te tara tenga un lonne ade. Te singe sebir lab oide ai. Jemon ebo song sideway market, senette mui ecche market mui binne botti siyong, iyot sideway market age henette mui no long. Ette bile day low budot noi je, te sideway market guri jeyegoi, senette mui ecche mane trade tan mui bondo gocchong, trade no long ya, market tan dene trade no long. Te mui iyottun trade lobar elong, hintu mui i time an mui ariyong, mui no sang ya, iyen mui hillip mark guri gura toyong, i time an ariyong hene mui no sang. Binne botti mane mui mone gocchong he 10ta poredi mui trade lom, te sangedi binne botti 10ta poredi sangodi iyen sideway market o jeyegoi. Te ecche olode Nifty expiry, te mui Nifty do expiry lokkene tumi trade no goccho, jiguni mane beginner siguni expiry lokken trade no goccho, tengaun hai eba. Ette bile tengaun hai eba mui hong, sekke theta de ekkan mane delta gamma theta, te theta gan bej tai, theta gan tele mane move no dile market tan mane tengaun loss guri dede ai de. Te market tan hi gorette? Market tan gorette 5 minute-ot jeyong. Trend line loyong. Arekkan tumi psychology boccho. Hoda hodar inittun ekkan toledi ecche. Hobe point milinei ekko, dibe, tinno, tinno, serbo. Serbo point milinei ecche. Ekko judi ekkono breakout gorede oi, real breakout oi jebo gode. Se mone guribade tinno poredi real breakout oide de. Te arekkan so. Market tan do breakout guri gurai up jebar hingiri map long. Mappan ittun idu ecche. Ittun morning 9tattun dhurinei idu song ecche mappan loyong. Te se mappan loyong. Ta ekkare ittun idu ecche. Te ittun sidu ei ai uguredi jeyegoi, ei sidu ei ai uguredi jeyegoi. Te tar poredi ittun idu ebar sombhabona agede de, idu ebar. Ini ikkunu judi breakout gorede mone gorede oi, real breakout obo gode. Mane tomare bujei dongotte ole, mane mone guribade ekbar oye, dibar oye, tin barot judi, tin bar poredi judi breakout iye gorede oi, breakout gorede oi, siyen mane real breakout dhora jaide ai, mane 100%-ottun 80% siyani thik oide ai, mane breakout ole original breakout dhora jaide ai de. Ei siyani ai psychology, ei psychology bepare ecche tomare bujei dilung. Tumi judi aro sigibar sode oi, iyan, comment goccho, share goccho, like goccho. Te judi molloi judi hoda hobar sode oi, iya Gmail-o age mo iyebot, Gmail-ot SMS guri pariba. Mui siyot tomare mui hingi hingi iye gora pore sini bekkani janei dim. Te bekkunore juju ar patturu turu janeinei mui video bo iyot thum guri dilung ai de. Bekkunore juju patturu turu.